Инираш Хубосын, бағалы қараучылар, сіздің тілеклеріңізді толтыра, сауғаға жүр деген беруімізді башылайбыз. Бірінші алғышыбыза Доттай Ланас хатын жашы Альбертке аталады. Аны Қарачай шахарға мірге сайлағалары бұла алғышыларға излейділі. Бүгінге дерді фотон атлы фирмаға тамадалығы етіп, жуаплы құлығын бет жарықлы бардырған Альбертке мұндан арыда ұлы жетішімілі тежейділі. Қарачайны оңлы болуңлы түрі жашыларыны бірі Альбертке бұлай сөзіленді сауға етеділі. Жаңы ішің біле білге келсін ұлы насып, сенің кетмесін саулық әм адамлық, қуанчыладан нүрден толсын жүреген, қабыл болсын қарбір еткен тілеген. Егі тенглерің қатыңда көп болсылла, сені че жашыла милетімізге көп тұлсылла. Бағалы Альберт мабы сөзлені сене атайдыла елчілерің әмді сүйген тенглерің. Туған күні біле алғышыларға излейділі, мажырны қызы Салпағарланы Мариямны. Көзлерің мұдақлықны сынамасылла, толған айча жарғаллай тұрсылла, жашауыңда сенге айтылған алғышыла, ала бары да қабыл болсылла. Сенге мабу сөзлені атайдыла, Астраханьдан Магометлары, Зеленчуктан Айбазлары, әмді қызыл Октябрдан Доттайланы Энверны үйдегісі. Алайды да бұжырны таза жүректен сізге сауға етебіз. Туған еліңнен кеңде болсаң да, ұнытмай салам жібер анаңа. Тамам насыплы болып қалсаң да, табыны сен аңа деп қалаңа. Бергенді анаң түзлігін, бергенді сырын жүрек жылуын. Унутманы оғыр түрсінің, бағалат сөзін ауыр.
Қарашайына мақтаулы қызлары бұлайшылары көптілі. Аллай үлгілі қызлары бізіні бере Кипкеланы Аминатты. Ол жаш адам болса да бүгін күнге Ставрополь шахарда кардиолог доктор болып, ішінде сый мақтау да табып ішлейді. Қызыл октябрьчі қыз керек заманда елчілеріне, милетіне да не жанымла да болушылығы әткелей тұрады. Маллай мақтаулы қызыбызға саулай дүнияда белгіленген врачланы байрам күні біле алғашылай мабу сөзлені сауға етебіз. Жашауың жарық болсын, мұратларың сені толсын, насып тұрсын нөгерге, хаман сені біледірге. Мабы сөзлені бағала Аминат сені разылықларын білдіре, сүйген әлчелерін сауға етеділе. Тау жарым, жұртым алғышлай, сен ойна, хавада тау құшлай. Ұстазланы санағат байрамлары балғышыларға іздейділі қызыл октябрь еліні ұстазларын. Ишігізде табас сый бүсіреу, сіз жашағыз қуаншылаға бөлені, насып басып кечек күн дәйісігізіні, жарық болсын қаржылығызыны қар күні. Мабы сөзлені ва сізге атайды сыйығызыны мейтті тұқан соқталарығызба бірге еліні башшысы Келлан Эмир. Яшау не керін мені сен болауынсай, Чеперіге мұратыма сен қойсай, Жүрегімден шыққан сөзіні аңларсай, Көзлерімде сүймекілікні оқусай. Сені үшін күн шығады, сені үшін жылытады, Көзлерімі чырағыса сен. Сен болмасаң солыялмам, сен болмасаң мен көр алмам, сенсіз амен жашаялмам. Сені үшін күн шығады, сені үшін жылытады, көзлерімі чырағыса сен. Сен болмасаң солыялмам, сен болмасаң мен көр алмам, сенсіз амен жашаялмам. Thank you.
sen yolun carıtasa. Nasıbımı eşeğin sen açkansa. Sümekli gökta biz niye uçayım? Suplanırça bizge kara dünya. Seni üçün gün çıkadı, seni üçün cılıtadı. Gözlerimi çıradı zaten. Sen olmazsan solu yalmam, sen olmazsan men kör almam. Sensiz anince yaşayalmam. Seni üçün gün çıkadı, seni üçün cılıtadı. Gözlerimi çıradı zaten. Sen olmazsan solu yalmam, sen olmazsan men kör almam. Sensiz anince yaşayalmam.